รรเสริญพระเจ้าด้วยกันไหม Hallelujah. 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 It's a great privilege for me to be here this morning. เป็นสิทธิพิเศษยิ่งใหญ่ที่สามารถอยู่ที่นี่ในเช้าวันนี้ได้ And we had a good meeting with our wonderful woman of God, Ps.Siddique. แล้วก็ได้พบปะนะคะสุภาพสตรีที่เป็นบุรุษพระเจ้าก็คืออาจารย์ประสูติด้วย And I believe today you are going to listen the story of my amazing God, how He is working in the lives of the people. วันนี้เราจะฟังเรื่องอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้ทำงานผ่านชีวิตของข้าพเจ้า And we believe that this is going to restart our future partnership and brotherhood in Christ. We can go and glorify the name of our God among the nations. เพราะว่าเราเป็นพี่น้องในพระเยซูคริสต์เจ้าร่วมกันเราจึงสามารถที่จะยกย่องพระนามของพระเจ้าท่ามกลางประชาชาติด้วยกันได้ Just we want to recite two verses from the Bible. มีพระวจนะ2 ตอนที่มาจากพระคัมภีร์ It's the Romans chapter 10 and verse 17. ก็คือโรมนะคะเราจะเปิดที่ในพระธรรมโรม chapter of Romans Romans chapter 10 verse 17. โรมบทที่10ข้อที่17นะคะ The consequently faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ. นะคะที่กล่าวว่าความเชื่อมาจากการได้ยินและการได้ยินก็คือได้ยินข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า I would like to talk on this verse, and I would like to relate my testimony, the journey I have done in the Lord through all this time. วันนี้จะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องความเชื่ออันนี้นะคะแล้วก็การเดินทางตลอดเส้นทางแห่งความเชื่อของข้าพเจ้า But basically, I'm not going to share my story, but mostly people in the world, they know about Christ, but they don't know about Christ. ไม่ใช่เป็นคำพยานของข้าพเจ้าแต่ผู้เดียวแต่เป็นคำพยานของคนจำนวนมากมายที่มาจากคนที่รู้จักพระเจ้ามาก่อนแล้วและไม่รู้จักพระองค์เลย And this verse tells us basically the fountain and the source of faith is our Lord Jesus Christ. ดังนั้นเราจะรู้ว่าแหล่งกำเนิดของความเชื่อนั้นน้ำพุแห่งความเชื่อนั้นมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า And if we try to focus the word, it's written there, consequently faith comes from the hearing the message. And the message is heard through the word of Christ. No, it's written word about Christ. ดังนั้นเราจึงทราบว่าความเชื่อนั้นมาจากการได้ยินและการได้ยินนั้นมาจากข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ถูกเล่าต่อๆกันมาหรือถูกเขียนขึ้นมาเป็นพระวจนะ For example, I would like to elaborate this. You are not going to recite any single verse from the Bible, but you like to talk about your Lord. It will produce the faith in the heart of the people. ถ้าหากว่าเรารู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเรื่องราวของพระองค์เท่านั้นที่จะทำให้เกิดความเชื่อที่เพิ่มพูนได้ As you have seen the photo over there, oh, it's gone. เหมือนกับที่เราได้ดูรูปภาพที่ปรากฏอยู่ในจอขณะนี้แล้วนะคะ And I want to little bit share about how God is working among the nations. Where is no sign of the church, no Bible is there, no missionary is there preaching the word of God, but still the people are coming to the Christ. อยากจะแบ่งปันให้ท่านรู้ว่าในที่ไม่มีคนประกาศพระเยซูคริสต์เจ้าเลยไม่มีพระคัมภีร์เลยแต่เขาก็รู้จักพระเจ้าได้ For example, my personality, I was born in a Muslim family. ข้าพเจ้าเองเกิดมาในครอบครัวของมุสลิม And my name was Ps.Siddique. ข้าพเจ้ามีชื่อว่าโมฮัมหมัดซิดดิก And father was an imam, a leader in a mosque. แล้วก็คุณพ่อก็เป็นอิหม่ามนะคะในศาลาธรรมของมุสลิมด้วย And we were practicing the law of Allah and the Sharia of Muhammad. แล้วก็นมัสการพระเจ้านะคะในนามในหลักการของมูฮัมหมัดตลอดมา The area we lived, there was no church, no Christian family around us, and there was no sign and the symptom of the Christian signature at all. ในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่นั้นไม่มีมิชชันนารีนักประกาศไม่มีคริสเตียนไม่มีพระคัมภีร์ที่นั่นเลย You know, our God is a supernatural God. แล้วพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์เหนือธรรมชาติ And our God is not our national God, but He's a God of all the nations. พ
พระองค์ไม่เป็นพระเจ้าของประเทศหนึ่งประเทศใดแต่พระองค์เป็นพระเจ้าของประชาชาติ As I told you, there was nothing regarding church, Bible, mission, pastor, priest, evangelist, but still God has done an amazing work in my life. แม้ในพื้นที่ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นั้นไม่มีผู้ประกาศไม่มีมิชชันนารีไม่มีพระคัมภีร์แต่พระเจ้าก็ทรงทำงานอัศจรรย์ได้ And how it happened in the past. และนี่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา I was just in a grade 8 in my school. เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในชั้นปีที่ 8 ในโรงเรียน And one day I was reading a newspaper back in Pakistan, in my city. ที่ประเทศปากีสถานข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือพิมพ์ And there was an ad in that about Bible Correspondence School, Ps.Siddique, is a city in Pakistan. แล้วในนั้นได้พูดถึงสถานที่ที่จะเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ I read that ad and I wrote a letter to them, please, I want to see your religious book. ข้าพเจ้าก็ตอบสนองในการเขียนจดหมายไปนะคะว่าอยากจะอ่านพระคัมภีร์อยากจะรู้จัก You know what was their answer? There was nothing. They said, okay, we are not going to provide you the Bible, but we can send you the Christian literature, you can fill it and complete the course. เขาก็ตอบข้าพเจ้ามาว่าเขาจะไม่ให้พระคัมภีร์หรอกนะแต่เขาจะให้บทเรียนนะคะเรื่องราวของพระคัมภีร์แล้วก็ทำให้จบคอร์สแล้วกัน And many parts of the world, people are not privileged to have their Bibles because if they have the Bible, the people will persecute them. เพราะเขารู้ว่าถ้าอิสลามคนไหนมีพระคัมภีร์อยู่ในมือคนนั้นจะถูกข่มเหงอย่างหนัก But still, the word of God never ever loses its influences, although in the shape of the newspaper, in the shape of a video call, the radio message, but still influences is there. The power is there in the word of God. ไม่ว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นจะถูกแปลสภาพเป็นมีเดียต่างๆเป็นเทปเป็นวิดีโอหรือเป็นหนังสือนิทานภาพของพระเจ้าก็จะอยู่ที่นั่นด้วย And I completed that course. แล้วข้าพเจ้าก็ทำจนจบหลักสูตร And that was so basic course. เป็นหลักสูตรพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ที่ง่ายๆ I got a certificate, and that certificate got by my elder brother, he's a mullah as well. แล้วก็ข้าพเจ้าเองก็ได้รับการสัญญาบัตรเช่นเดียวกับพี่ชายของข้าพเจ้าด้วย And he called my father, he said, we are going to preach Islam, but your youngest son is going toward the Christianity. แล้วเขาก็ส่งจดหมายมานะคะว่ามาบอกคุณพ่อนะคะว่าลูกจบไปการศึกษาจบหลักสูตรนะคะแล้วก็จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย And even you will do a little thing for the kingdom of God, God is going to bless that work. ถึงแม้ว่าเราทำสิ่งเล็กน้อยในจากของพระเจ้าพระองค์ก็จะทรงอวยพรได้ They warned me, they said, okay, you will not allow to go and teach and read the word of God and the Bible in future because you are Muslim, and I really made a promise I will read the Bible again. แล้วผู้ที่เป็นผู้บริการในหลักสูตรนั้นนะคะก็หนุนใจว่าให้ศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าต่อไปถึงแม้ว่าคุณจะเป็นอยู่ในครอบครัวมุสลิมก็ตาม I went to my high school, then I went to college, and in college I decided to join the Pakistan Air Force as an engineer. แล้วก็เจ้าก็ไปเรียนต่อที่ในโรงเรียนระดับมัธยมปลายแล้วเข้าสู่มหาวิทยาลัยแล้วในสุดก็ได้เข้าไปนะคะอยู่ในชมรมของวิศวกรนักบิน So I grew my beard, I got very passionate towards Islam, and I decided now I will preach the Islam everywhere. เพราะว่าข้าพเจ้าเองนั้นก็มีจิตใจที่น้อมเอียงไปทางอิสลามว่าต้องการที่จะเผยแพร่นะคะศาสนาอิสลามทุกคนทุกแห่งกัน And I decided to join Pakistan for Air Force just to kill the non-believers, the unholy people like the Hindu and Christian and Sikh, and just a mandate in Islam to kill everyone. ก็ตอนนั้นข้าพเจ้าเองก็มีจิตใจที่คิดว่าจะทำลายทุกๆศาสนาที่ไม่ใช่อิสลาม In 1994, I got married with my cousin Fausia, as you can see on the slides. ในปี 1984 นะคะได้แต่งงานกับผู้มั่นนะคะของพระเจ้าที่ปรากฏท่าของพระเจ้าแล้วนะคะ And Muslim marriage happened, and we got really husband and wife. นะคะแล้วเราก็แต่งงานเป็นสามีภรรยากัน And I did try to train her, please. We are commissioned to preach Islam everywhere. แล้วก็ได้ประวัติงานตัวนะคะว่าจะเทศนาเรื่องของศาสนาอิสลามทุกแห่งที่เราไป But in 1996, one day I was sitting in my room,
and a thought came to my mind, I should go to a Christian church. และในปี 1996 นะคะก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือข้าพเจ้าเข้าสู่ภวังค์แล้วก็มีเสียงบอกข้าพเจ้าว่าให้ไปที่โบสถ์ Would you like to think who arranged that newspaper for me and who is going to put that thought in me to go to that church, Christian church? Because I was Muslim. Who was working behind all that scene? ข้าพเจ้าเป็นมุสลิมนะแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนมาสอนพระบิดาไปซีข้าพเจ้ามีคนพยายามที่จะพาข้าพเจ้าไปโบสถ์ I would like to encourage you if you will preach the gospel, that will be a great blessing for you. But if you will still not going to preach the gospel, God is working among the nation already. สิ่งนั้นบอกข้าพเจ้าว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่เทศนาเรื่องของพระเจ้าแต่เราเองก็จะเทศนาเรื่องของเราไปให้กับคนทั่วโลกได้เหมือนกัน I went to a church, I knocked the door, and pastor came out. แล้วก็ข้าพเจ้าก็ได้ไปเคาะประตูที่โบสถ์แห่งหนึ่งนะคะศิษยาภิบาลก็บอกต้อนรับข้าพเจ้า And I invited him about Islam. Please leave the Christianity, leave Jesus, because you will go to the hell. Please accept Islam. Islam is good. แล้วข้าพเจ้าก็รีบเป็นพยานก่อนเลยนะคะบอกศิษยาภิบาลคนนั้นว่าให้มาเชื่อในศาสนาอิสลามนั้นไม่คุณตกนรกแน่เลย And you know he was very gentleman. He didn't say anything to me. แต่คุณรู้ไหมว่าศิษยาภิบาลคนนั้นเนี่ยก็สุภาพมากเลยนะคะเขาไม่ตอบโต้อะไรข้าพเจ้าเลย Hallelujah, worship you, Lord. Let the Holy Spirit alone. He can work mightily in the lives of the people. ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถทำงานอย่างอัศจรรย์ในชีวิตของผู้คนเถิด And the first time he gave me the Bible. และครั้งแรกที่พระองค์ทรงประทานพระคัมภีร์เล่มแรกให้กับข้าพเจ้า He said, according to your faith, it's a corrupted, it's a changed one book, but still I believe this is a living word of my living God. ศิษยาภิบาลคนนี้บอกว่าพระคัมภีร์อันนี้เนี่ยเป็นถ้อยคำของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ แล้วจะเป็นถ้อยคำที่มีชีวิตสำหรับคุณด้วย I came with my Bible, so at home, and I just had to try to read from here and there because Bible is a very thick book, very, very big book. แล้วพระเจ้าเอาพระคัมภีร์นั้นกลับบ้านนะคะก็พยายามจะอ่านแต่ก็ค่อนข้างจะท้อแท้เพราะว่าพระคัมภีร์มันเล่มหนาเหลือเกิน And after 3 months, I couldn't understand what's happening. Adam and Eve, God is love, love is there, Jesus is there, He's performing the miracle. I just stopped again. I said, I will not read the Bible again. หลังจากอ่านไปแล้ว3 เดือนนะคะก็เกิดความสับสนไม่เข้าใจว่าเรื่องอาดัมเรื่องเอวาเรื่องพระเจ้าทรงรักโลกอะไรอย่างนี้มันหมายความว่าอะไรก็เลยหยุดอ่านไปพักใหญ่ But on the way in 1997, I met a Christian homeopathic doctor in Karachi. ในปี 1997 นะคะก็ได้เจออาจารย์ท่านหนึ่งนะคะที่เมืองการาจี And I asked him, please, would you like to introduce any good Christian family who they are practicing their Bible, their church-going principle, and they are very rich in the Lord and the faith values. ข้าพเจ้าถามอาจารย์ของข้าพเจ้าว่าอาจารย์รู้จักคริสเตียนที่เป็นที่จริงจังแล้วก็ดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างถูกต้องแนะนำให้กับข้าพเจ้าสักคนได้ไหม And that doctor actually introduced me to the Christian family, and that Christian family took the Assemblies of God Church in Karachi. แล้วอาจารย์ท่านนั้นก็เลยแนะนำเพื่อนของอาจารย์ซึ่งเป็นคริสเตียนนะคะแล้วครอบครัวนั้นก็พาข้าพเจ้าไปยังคริสตจักรของพระกิตติคุณสมบูรณ์แห่งหนึ่งนะคะในเมืองการาจีค่ะ So look at the journey. Someone gave me the Christian literature. I completed that course, and someone gave me the Bible, and someone introduced me with a church. แล้วเรามาทบทวนดูว่าขั้นแรกสุดมีคนแนะนำบทเรียนพระบิดาไปซีให้กับข้าพเจ้าครั้งที่2มีคนมอบพระคัมภีร์เล่มหนึ่งให้กับข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่งมีคนพาข้าพเจ้าไปโบสถ์ And serving the Lord is not a one-man show. Many hands can reduce the burden. การรับใช้พระเจ้านั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของคน1 คนนะคะที่จะทำทุกอย่างได้แต่พระองค์ทรงมอบหมายให้คนหลายๆคนมีส่วน And God is going to open the door with the nation. But still, if you are ready to pay your portion, if you are ready to pay your duty. พระองค์จะทรงเปิดประตูสวรรค์ให้กับคนจำนวนมากมายถ้าเราทั้งหลายแต่ละคนพร้อมที่จะทำในบทบาทในหน้าที่ที่เราควรทำ After meeting the church people, I decided to research from the Quran and the Bible. พอได้พบกับผู้คนที่เป็นคริสเตียนข้าพเจ้าตัดสินใจว่าข้าพเจ้าจะทำการวิจัยอย่างหนักแล้วเปรียบเทียบระหว่างพระคัมภีร์กุรอานกับพระคัมภีร์ของคริสเตียน
Because my story is a very long story. I'm not going to share the whole day, but just I have to sum up it at 12 o'clock. เนื่องจากเรื่องราวของพระเจ้านั้นยาวเหลือเกินแต่วันนี้จะเล่าอย่างย่อ But praise God, when I did research and investigate the Bible and Quran, finally I found the truth in Bible and Jesus, and I accepted Jesus as my personal Savior 7 July 1998. ในปี 1998 นะคะเมื่อได้เปรียบเทียบพระคัมภีร์กุรอานกับพระคัมภีร์แล้วนะคะเขาได้ตัดสินใจเลือกพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด You know what happened after that? When I accepted Jesus, there was a lot of pressure because I was beginning. I think you got late. คุณใส่คนที่ปรบมือมาสายไปหน่อย So there was a lot of really pressure and fear in my mind, so I didn't share that conversion story with my wife. ตอนนี้ข้าพเจ้าตัดสินใจนะคะดิฉันอยู่ภายใต้ข้าพเจ้าอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างสูงมากเลยจนไม่กล้าที่จะเล่าให้ภรรยาฟัง And I want to encourage you, if you want to serve our Lord across culture ministry among the nation, you have to study their books, their religion, their culture, their values. ดังนั้นจึงเป็นข้อเตือนใจนะคะให้เราทราบว่าถ้าเราต้องการที่จะประกาศข่าวประเสริฐข้ามวัฒนธรรมเราจะต้องเรียนรู้จากวัฒนธรรมเรียนรู้จากศาสนาของเขาก่อน I want to make the task easy. Quran is a really very smallest book. จริงๆแล้วพระคัมภีร์กุรอานนั้นเป็นพระคัมภีร์ที่เล็กๆบางๆ And the Bible looked like a library, 66 books. เปรียบเทียบกับพระคัมภีร์นะเป็นเหมือนกับห้องสมุดตรงห้องเลยมีต้องหนังสือ66 เล่มหรือพระคัมภีร์เล่มเดียว And Quran has only 30 chapters, 30 chapters. แต่ในพระคัมภีร์กุรอานนั้นมีแค่30 บทเท่านั้นเอง See the amazing story. The first book of the Bible is called Genesis. It has 50 chapters. นะแค่ปฐมกาลนะคะก็มี50 บทแล้ว If you can convert the Quran in a minor font like a Bible, it's equivalent to the first 15 or 16 chapter of the book of Genesis. It's a very small book. นั้นความหนาของพระคัมภีร์กุรอานนั้นนะคะก็เทียบเท่ากับปฐมกาล15 บทเท่านั้นเอง But anyway, after accepting Jesus, I joined my biblical theological training in Karachi. And after 1 year, when I was coming back from that training institute, Holy Spirit touched me on the way. แล้วก็ต้องตัดสินใจนะไปเรียนพระคัมภีร์นะที่ในวิทยาลัยพุทธศาสนาที่เมืองการาจีนะคะแล้วในระหว่างที่กลับบ้านนะคะพระยารู้สึกก็มาสวดทับและสัมผัสข้าพเจ้า Because I was afraid to share Jesus. I had a life, but I was not ready to share with anyone. เพราะว่าข้าพเจ้าเองนั้นเต็มไปด้วยความที่จะยินดีที่ได้รับชีวิตใหม่นะแต่ก็ได้มีความละอายที่จะบอกคนอื่นว่าข้าพเจ้าเป็นคริส This เตียน morning I want to challenge you. Many of us have already Jesus, but they are not going to share that Jesus with others. วันนี้นะคะอยากจะบอกคนบางคนที่เป็นเหมือนกับข้าพเจ้าว่ามีพระเยซูคริสต์อยู่แต่อายไม่อยากที่จะบอกคนอื่นให้รู้ We are believing in Jesus, but still the shadow and fear is there. Afraid is there. The fear is there. The state of mind is there. That's why that fear and the standing power are not going to allow us to share the word of God with others. เราอาจจะเป็นคริสเตียนแต่เรายังมีเงามีความกลัวนะคะไม่กล้าที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐ But Holy Spirit said to me, you are sharing your story with Christian in Karachi with a small group, with a big group. But what about your dearest wife? Are you ready to share this evening your story with your wife? พระยาบริสุทธิ์ก็ตรัสกับข้าพเจ้าว่าคุณกล้าที่จะไปประกาศกับคนกลุ่มเล็กๆที่เป็นเพื่อนของคุณแต่คุณกล้าที่จะประกาศเรื่องความรักของพระเจ้าให้กับภรรยาไหม Yes, what was my answer to Holy Spirit and God? Immediately I said no. พระเจ้าตอบทันทีทันใดเลยว่าไม่ Because men are very brave, very good, very healthy outside, but in front of wives, เพราะผู้ชายส่วนใหญ่นะอยู่ข้างนอกแล้วเข้มแข็งกล้าหาญแต่พออยู่ต่อหน้าภรรยานะอ่อนปวกเปียกเลย I don't know why the Thai people are very brave, but I will like that and that. ไม่รู้ว่าคนไทยเป็นยีหรือเปล่านะแต่เขาจะเป็นอย่างนั้นนะ But if you will speak the truth, it's a fact. Every husband is only weak and afraid from the wife. ดังนั้นความจริงก็คือว่าสามีทุกๆคนนะคะมักจะเกรงกลัวภรรยา But please listen to the power of the word of God. I went back home and I decided to share that night a story of Jesus
และด้วยอำนาจของพระยาบริสุทธิ์เขาเจ้าก็ตัดสินใจที่จะกลับบ้านไปบอกเรื่องข่าวประเสริฐให้กับภรรยาได้ทราบ Every week I will make it short. I did a comparison from the Quran and the Bible, and I share the supremacy of our Lord Jesus Christ from both the books. เขาเจ้าก็เลยพยายามเปรียบเทียบคัมภีร์กุรอานกับพระพิธรรมคัมภีร์แล้วให้เขาได้เห็นถึงอำนาจสูงสุดในการปกครองของพระเจ้า Praise God. One, you can see, you can experience the power of the Holy Spirit because when you are going to preach the word of God, actually this is not your word, but you are the co-worker with Jesus Christ. จริงๆแล้วเมื่อเราแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้านั้นนะคะเราเองนั้นอยู่ในฐานะของผู้ร่วมงานของพระเจ้าต่างหาก And after 35 minutes, only with a short span of time, my wife started to cry and she was saying, "Put me in the feet of your Jesus. Put me in the feet of your Jesus." ตอนในเวลาสั้นๆนะคะที่เล่าให้ภรรยาฟังภรรยาก็เริ่มที่จะร้องไห้นะคะแล้วขอร้องว่านำฉันเข้าไปอยู่ที่พระบาทของพระเยซูได้ไหม And I asked after that moment, "What happened with you?" She said, "When you were sharing the supremacy, the power of Jesus with me, I have seen a light from the heaven, and my heart gonna change. Now I accepted Jesus Christ as my personal Savior." พระเจ้าก็ถามภรรยาว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณเพราะเขาบอกว่าทันทีที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าจากคุณก็ทำให้ได้เห็นแสงสว่างและได้เข้าใจและรู้ว่าการปกครองของพระเจ้านั้นสูงสุดอยู่เหนือมนุษย์จริงๆ God is working among the lives of the people. We don't know what's happening after the wall, behind the wall. Somebody is going to change, praise the Lord, because we are praying, we are sharing Jesus, and lives are going to be changed. ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภายหลังจากที่เราแบ่งปันข่าวประเสริฐไปแล้วนะคะไม่ต้องห่วงให้เราแบ่งปันข่าวประเสริฐเถิดนะคะแล้วพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เอง But after that, I got really strengthened, I got really brave because my wife joined a fellowship with the Christ, so we become like a small team. เมื่อภรรยาก็รับพระเยซูเจ้าเป็นคริสเตียนแล้วนะข้าพเจ้าก็เข้มแข็งขึ้นด้วยนะคะแล้วก็ร่วมงานกับรับใช้พระเจ้าด้วยกัน And we decided to preach the gospel with the other Muslims as well. แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราจะแบ่งปันข่าวดีนี้ให้กับเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมด้วยกัน And in that really strong faith, I decided to write a booklet in Pakistan. I wrote a booklet in Pakistan in my own language. แล้วก็ด้วยความเชื่อที่เต็มเปี่ยมนะคะข้าพเจ้าก็ตัดสินใจที่จะเขียนหนังสือเล่มเล็กๆเกี่ยวกับความเชื่อของข้าพเจ้า And due to my conversion and that booklet, finally I have been arrested by Pakistan Air Force Police in June 2000. แล้วก็การเขียนหนังสือเล่มนั้นเนี่ยทำให้ข้าพเจ้านั้นถูกตำรวจนะคะเขาเรียกว่าตำรวจที่อยู่ในกองทัพอากาศเลยนะคะจับกุมค่ะ And they put me in the jail. แล้วก็ถูกจำคุก For what? I was not robber. I was not thief. I was not a wrong man. I was a uniform personnel. I was doing good, but still they put me in the jail because I left Islam. I accepted Jesus. ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นหัวขโมยไม่ได้เป็นโจรข้าพเจ้าเป็นคนที่ทำงานหน้าที่ที่ใหญ่โตแต่ทำไมเพราะว่าข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงจากมุสลิมมาเป็นคริสเตียนข้าพเจ้าจะต้องถูกขังคุกด้วย Are you ready to pay the price? I'm not asking pay the bill in a hotel. I'm asking, are you ready to pay the price for your faith? คุณเตรียมพร้อมไหมที่จะจ่ายราคาสำหรับแลกกับความเชื่อที่คุณมี Many of us really in a well air-conditioned hall, they like to say hallelujah, sing hallelujah. It's good because we are here, but many of us they are still not ready to pay the price. มันเป็นความที่ชมดีนะที่จะอยู่ในห้องแอร์และสรรเสริญพระเจ้าก็ฟังเพลงก็แล้วก็เต้นรำอยู่โลดนะแต่ว่า The kingdom will grow when you will pay the price. แต่ว่าอาณาจักรของพระเจ้านั้นจะขยายกว้างขวางในชีวิตของเราก็ต่อเมื่อเรายอมจ่ายราคา Persecution always promote the faith in the church. เราจะต้องสนับสนุนความเชื่อของเราให้พัฒนาขึ้นสูงขึ้นในคริสตจักรของเรา And there was a very crucial time in my life because I left my newly believer wife, born again wife, and the children alone, and they put me in the jail. I was behind the bar. แล้วเป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องอยู่ในคุกนะคะทรมานมากเพราะว่าต้องแยกจากภรรยาที่เพิ่งจะเป็นคริสเตียนใหม่ต้องแยกจากลูกๆข
รอบครัว But our God is a so faithful and wonderful God. แต่พระเจ้าของข้าพเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่และอัศจรรย์และซื่อสัตย์ He will not leave you. He will not forsake you. พระองค์ไม่ได้ละทิ้งเราให้อยู่โดดเดี่ยวเลย And two things have happened in the jail time significantly, amazingly, miraculously. In the jail time, two things happened. เวลาที่ถูกจำคุกอยู่นั้นมีสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้นสองสิ่งในชีวิตของข้าพเจ้า One day my wife came to me and she said, "There is no hope for your release from the jail. Might be you will go like a 25 years in the jail." วันหนึ่งภรรยามาเยี่ยมพระเจ้าบอกว่าสงสัยความหวังที่จะออกจากคุกคงจะลำบากนะเพราะว่าโทษของคุณเนี่ยต้องจำคุกถึง25 ปีเนี่ย And I would like to really request Pastor Christopher. First, later on, I will talk about Pastor Edmund as well. This man of God, he was working with me that time in Pakistan airport. He is the eyewitness of all the persecution. พระคริสโตเฟอร์ท่านนี้นะคะที่ได้ร่วมงานรับใช้ด้วยกันตั้งแต่สมัยนั้นนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มสามีธรรมของวิศวกรนักบินด้วยกันด้วย And the 4th of June now in Bangkok, I met him after 16 years. First time after 16 years. ในวันที่4 เดือนมิถุนายนนะคะเป็นการพบกันครั้งแรกหลังจากที่ไม่ได้พบกันเลยมาเป็นเวลา16 ปีค่ะ And first thing happened when my wife came and said there is no hope, and he said the officer said we are not going to give any single release to your husband. ภรรยาได้แจ้งว่าพยายามติดต่อมาหลายฝ่ายแต่ว่าก็ยังไม่มีความหวังว่าจะได้รับการปล่อยตัว But that night I was praying to my God. และนี่คือนั้นเองที่ข้าพเจ้าอธิษฐานกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างหนัก Prayer can change the lives, hallelujah. การอธิษฐานสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ Don't look at the wall clock. Still, I have a privilege to speak until 12 o'clock. อย่าเพิ่งดูนาฬิกานะคะเพราะว่าอาจารย์โกศลบอกว่าเทศนาถึงเที่ยงได้เลย Is it okay with you all guys? โอเคไหมคะถึงเที่ยงได้เลย Yes Yes Thank you very much. Thank you. ขอบคุณค่ะที่ให้กำลังใจ So that night I was praying in the jail and I heard a glorious voice at 11 p.m. in the night. And the voice was in my own language. Lord spoke to me. He said, I will save from their hand because I have broken their teeth in their mouths. แล้วใน5 ทุ่มนะคะที่ข้าพเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้านะคะเขาจะได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่ว่าเราจะช่วยเจ้าเพราะตอนนี้เราถอนเขี้ยวเล็บของเขาจนหมดแล้ว In this modern time, I heard the audio voice of my living God because still your God is unable to come and He is all authority and He is a supernatural God and He can come to your bedroom, He can come to your jail, He can come to you and speak to you directly because He's a living God. เช้าวันนี้เราได้ยินเสียงพระเจ้าไหมพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราและพระองค์สามารถที่จะไหลกับเราไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนห้องนอนหรือห้องรับแขก And next morning I shared that story with my wife. Although officer rejected your application to get me released, but last night I heard the voice of my living God. แล้วพระเจ้าก็แบ่งปันให้ภรรยาว่าเมื่อวานนี้ผมได้ข่าวว่าไม่มีทางที่จะได้รับการปล่อยตัวแต่เมื่อคืนนี้ผมได้ยินเสียงพระเจ้าว่า And after a few days, they declared they announced district court martial for me. It's a kind of court in the armed forces, court martial. แล้วใน2-3 วันต่อมาเขาก็ได้รับจดหมายนะคะที่มาจากกองทัพ But before that court martial, I have seen another vision. I'm not sharing fictional story with you. That's a personal testimony as a uniformed personnel in Pakistan Air Force. I'm really sharing with you the facts how our Lord is working among the lives of the people. มันเหมือนกับเป็นกฎอัยการศึกที่ประกาศการปล่อยตัวนักโทษนะคะแล้วก็นี่คือสิ่งที่พระเจ้าที่จะพยายามที่จะเป็นพยานให้กับท่านได้รู้ว่าที่อำนาจของพระเจ้าเป็นยิ่งใหญ่ And Lord showed me the date of my court martial, and that was 16 August 2000. And I will see that vision on the wall. The date was written on the wall, and God spoke to me. That's the date your court is going to be held on that. แล้วนี่คือนิมิตที่ข้าพเจ้าได้เห็นล่วงหน้าว่าในเดือนสิงหาคมนะคะ
year is that what year was that ในปี 2000 นะคะได้เขียนว่าในเดือนสิงหาคมปี 2000 เนี่ยเขาจะรับการปล่อยตัว So would you like to believe that your God can speak to you? คุณเชื่อไหมว่า God can come to you? พระเจ้าของเราสามารถที่จะพูดกับเราและมาหาเราได้ It's not imaginary stories, but it's a facts God is working with. มันไม่ใช่เป็นเรื่องนิทานแต่ว่าเป็นเรื่องจริง Anyhow, my quote actually happened exactly 16 August 2000, and praise the Lord, at Lord spoke to me, I got a release and relief from the court by the power of the judge. และในวันที่ 16 ตุลาคมนะคะปี 2000 ข้าพเจ้าก็ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำทันที But after that, they moved me in my city, the hall, where Pastor Alvin, please come forward. หลังจากนั้นนะคะเขาก็ย้ายข้าพเจ้าไปอาศัยอยู่ในเมืองลาโฮซึ่งเป็นเมืองที่พระเสด็จยิงอาศัย Yes, we are from the same hometown. Actually, my hometown is the city, the hall, and he was really serving our Lord. And my mother-in-law, now she is in America, but she was a very good and awesome friend to his mother, Soraya. So that was a connection, and he really served my team in Pakistan. And I think at the foundation of my church, Pastor Alvin was there, and we built a church, wonderful church in Pakistan. Thank you, sir. And yes, they worship in my church back in Pakistan. Thank you. Could I get all the information? ก็เลยกลายเป็นเพื่อนบ้านกันที่ลาโฮนะคะแล้วก็แม่ยายนะคะของอาจารย์ก็รู้จักกับคุณแม่ของพระเซเดอร์ดีนะคะแม่ยายของท่านตอนนี้อาศัยอยู่ในประเทศอเมริกาแล้วนะคะแล้วก็ทั้งสองท่านก็มีโอกาสได้สร้างคริสตจักรร่วมกันด้วย So when I came to my city, there was a fire party because my family and my in-laws family and all relatives they were against me because I accepted Christ. นั้นญาติพี่น้องของข้าพเจ้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะเขาต่อต้านข้าพเจ้าอย่างแรงนะคะเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคริสเตียน But praise the Lord, we decided to preach the gospel to them as well. แต่เราตัดสินใจที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้กับพวกเขาด้วยเหมือนกัน And within 3 years, 11 members of my in-laws family, my wife's family, they all accepted our Lord Jesus Christ and they baptized in the hall, and now they are serving back in my church in Pakistan. ภายในเวลา10 ปีนะคะญาติพี่น้องทางฝั่งภรรยาเกือบทั้งหมดเลยนะคะมาต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้า And Pakistan Air Force and government got annoyed and angry with me. แล้วก็ในชมรมของอะไรนั้นเรียกว่านักบินนะคะในกองทัพอากาศ They decided to take me off from the service. นะโกรธข้าพเจ้ามากเลยแล้วคิดว่าจะปลดข้าพเจ้าออกจากการประจำการ And finally, they dismissed me from the service 2004. แล้วก็ในที่สุดก็ไล่ข้าพเจ้าออกนะคะในปี 2004 But praise God, before that, God made a history in Pakistan. Before that God made a history in Pakistan. ขอบคุณพระเจ้านะคะว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นนะคะพระเจ้าได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในปากีสถาน I have been acknowledged and accepted as a first convert from Islam to Christianity in a paper in a written documents. ข้าพเจ้าเป็นคริสเตียนคนแรกนะคะที่กฎหมายของประเทศนะคะอนุญาตให้ข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงศาสนาได้ And they cancelled my Islamic identity card and the passport, and they issued with me the Christian identity card and the passport as well. และในบัตรประชาชนของข้าพเจ้าในพาสปอร์ตของข้าพเจ้านะคะในนั้นมันจะกำหนดว่าศาสนาคริสต์ค่ะ If you will get the pass, so God is going to be blessed with a history maker. You will be a history maker. ถ้าคุณยอมจ่ายราคานะคะพระองค์จะให้รางวัลคุณค่ะ And after that, we decided to serve our Lord because they didn't give me any benefit, any pension, any money, although I served 14 years in Pakistan. ถึงแม้ว่าเขาจะทำงานอยู่ในกองทัพอากาศนะคะเวลา 14 ปีแล้วนะเขาไล่เขาจะออกโดยที่ไม่ให้เงินอะไรทั้งสิ้นเลย And this is my family of in-laws. They all accepted our Lord Jesus Christ. And the old lady, she is my mother-in-law, the friend of your mother. Now she is in America. Praise the Lord. นี่คือครอบครัวของพระเจ้าที่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเพราะบางคนก็อยู่ที่ประเทศอเมริกาเรียบร้อยแล้ว
We started our church firstly in Karachi, but we decided to build a wonderful church in City Lahore. เราได้ทำการประกาศและมีภารกิจอยู่ในกราจีแล้วก็มีคริสตจักรนะคะแล้วเราก็ได้ตัดสินใจตั้งคริสตจักรในเมืองลาโฮร์ด้วย And this is our first converted church because I came from Islam and Lord blessed me to build this church in the land of Islamic Pakistan. นี่คือโบสถ์แรกนะคะที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้พระเจ้าก่อสร้างมันขึ้นในชุมชนของคนอิสลาม Now, Bible Christian and the convert people, they are worshiping together our living Lord. นะคนที่เป็นคริสเตียนนะคะกับคนที่เป็นมุสลิมที่มีความสนใจในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะก็จะนมัสการด้วยกันได้ And it's written in the book of Revelation chapter 5 verse 9 because Jesus has paid the price by his precious blood and he's purchased the nation and the people from every tribe and the nation. ดังที่ปรากฏอยู่ในวิวรณ์ที่4ข้อที่9ได้พระเยซูคริสต์ได้ตรัสว่าพระองค์ได้ทรงซื้อเราด้วยพระโลหิตที่มีค่าสูงของพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วเพื่อที่พระองค์จะปลดปล่อยประชาชาติที่เป็นธรรม My rest of all team and my student they are running that church and that church is growing day by day in Pakistan. ทุกวันนี้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้าก็ดูแลและปกครองคริสตจักรนั้นอยู่ But I left Pakistan in 2012 May and I came to Australia. แล้วข้าพเจ้าก็ออกจากประเทศปากีสถานเดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลีย But again we paid the price. We left our 5 children with grandma and with the church leadership because church leadership should be like a family. And we went to Australia with my wife. เราก็ละลูกศิษย์แล้วก็ลูกๆในครอบครัวเราไว้ที่นั่นเพื่อที่จะดูแลคริสตจักรแล้วก็อาจารย์เองกับภรรยาออกจากปากีสถานไปอยู่ที่ออสเตรเลีย And until now, God has given me a privilege to baptize and disciple 64 more Muslims accepted our Lord Jesus Christ through our church ministry. แล้วก็พระเจ้าก็ให้เกียรติเรานะคะที่จะให้บัพติศมาผู้เชื่อใหม่64คนในคริสตจักร The 53 people, they are Pakistani, 10 of them, they are Afghan people, and one lady we baptized in 2014 in Sydney, Australia. ในปี 2014 นะคะมีผู้ที่รับบัพติศมาที่มาจากเชื้อสายปากีสถาน33 คนนะคะ And nowadays in Sydney, praise the Lord, we are working and serving our Lord, preaching the gospel among our Muslim brothers and sisters. เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เกียรติที่เราสามารถที่จะรับใช้ในภารกิจของพระเจ้าร่วมกับพี่น้องชาวปากีสถานทั้งมุสลิมและไม่ใช่ในประเทศออสเตรเลีย Because Jesus has paid the price for Muslim as well. เพราะว่าพระองค์ทรงจ่ายราคาเพื่อพวกที่นับถือมุสลิมด้วย For Buddha as well, for Hindu, for Sikh, for every tribe, Jesus has paid the price. พระองค์ได้จ่ายราคาสำหรับชาวฮินดูชาวซิกและชาวพุทธด้วย And praise the Lord, God has given me the opportunity to speak with the 500 students in Sydney Uni 2030. และขอบคุณพระเจ้าที่ให้โอกาสพระเจ้าเทศนาให้กับนักศึกษาที่ในมหาลัยที่ซิดนีย์นะคะกับนักศึกษา500 คน You can see on the right side, and then a couple of Muslim Middle Eastern students from Egypt and Lebanon, they came to me and they asked a wonderful question, why you left Islam and why you are preaching the gospel? สิ่งที่น่าสนใจก็คือนักศึกษาที่เป็นชาวมุสลิมที่มาจากอียิปต์และประเทศตะวันออกกลางถามกันถามพระเจ้าว่าเขาจะมีเหตุผลอะไรที่เปลี่ยนจากอิสลามมาเป็นคริสเตียน But praise the Lord, I reasoned with them within their own book as Paul and Jesus had done the ministry from the book of the prophets. ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่สามารถที่จะอธิบายคำเปิดพระวจนะของผู้พยากรณ์มากมายที่อยู่ในคัมภีร์คัมภีร์ And we admired other Muslim scholars for the fasting of their Ramadan, breaking of the fast in the month of Ramadan, and there you can see a couple of Muslim families nowadays, near about 30 to 35 Muslim families, individuals, and 4 of their top leaders, they are in contact with us, and we are serving our Lord and sharing our faith with them. ขอบคุณพระเจ้าที่แม้กระทั่งในเทศกาลรอมฎอนนะคะก็จะก็มีโอกาสได้พบกับผู้นำของอิสลามในประเทศออสเตรเลียมีโอกาสได้พบกันข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้ากับเขาด้วย But at the same time, we have a heart for Pakistani Christian as well. แล้วก็เราก็มีคริสเตียนซึ่งเป็นชาว
ปากีสถานนะคะที่สนใจที่จะต้อนรับพระเยซูด้วย Don't afraid from the refugee people who they are coming in your country. เพราะฉะนั้นเมื่อเราพบผู้ลี้ภัยจากปากีสถานที่เขาเข้ามาลี้ภัยในประเทศของเรานะคะเราอย่ากลัวเขาเหล่านั้นนะคะ Because Jesus said, "Go and preach the gospel," but nations are coming to you. It's the reverse of the Great Commission. พระองค์บอกว่าให้เราออกไปสั่งสอนคนทุกชาติให้เป็นสาวกของพระองค์ใช่ไหมคะแต่เมื่อคนทุกชาติมาหาคุณนี้น่าจะเป็นสิทธิพิเศษที่คุณจะบอกข่าวประเสริฐได้ง่ายกว่าใช่ไหมคะ You are the blessed people. We are because nations are coming to you. เราเป็นประชาชาติเราเป็นประเทศที่ได้รับพระพรอย่างยิ่งใหญ่เพราะว่าคนจากทั่วโลกวิ่งมาหาเรา And if you will get ready, then Lord will open the door and the hearts of the people. And one day, Bangkok and Thailand is going to be the land of the gospel. ถ้าเราจะเปิดหัวใจของเรานะคะเราก็จะเปิดประตูให้กับแผ่นดินสวรรค์เข้ามาในประเทศไทยแล้วในที่สุดประเทศไทยก็จะเป็น If you are ready to do your part, if you are ready to do really some Bible contribution, support each other, pray for others, and welcome the people. นะใจราคาด้วยการต้อนรับคนเหล่านั้นเข้ามานะคะสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินที่ให้คนเหล่านั้นเข้ามารู้จักกับพระเจ้า And we arranged a couple of programs here, but this is a significant program here. In 2014, there was a Imam Hussain Peace Conference, and that was the first time I have been invited from the Christian side to speak from the Quran and the Bible. และใน Peace Conference ในปี 2014 นะคะข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้รับเชิญให้ไปแบ่งปันข่าวประเสริฐที่นั่น And you can see I put the Bible top of the Quran, and Quran is underneath, and I put the Bible on that. นะคะแล้วเห็นว่าอาจารย์ได้วางข้อเกี่ยวไว้ที่บนโต๊ะที่เห็นได้อย่างชัดเจน And then we really increase our limitation towards the Sikh religion as well. แล้วก็มีโอกาสได้ประกาศข่าวดีให้กับชาวซิกด้วย And other prayer meeting where we are promoting our faith with the other Pakistani Muslims especially. นะคะเราก็พยายามที่จะฉวยโอกาสที่จะประกาศข่าวประเสริฐให้กับคุณมุสลิมให้มากที่สุด But when you will preach the gospel, Lord is going to be make you international because God will increase your limitation. เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งใจที่จะประกาศข่าวประเสริฐนะคะพระองค์จะขยายเขตแดนของเราให้เราทำได้นะคะในหลายๆที่ในหลายๆประเทศ And this is my 10th country. I have already visited the 9th country. I never ever paid any single penny for my airfare, for my hoteling, for my all expenses. All the time, Lord is a great provider and is going to arrange everything for me. And I'm going everywhere. Praise the Lord. อเมริกาเป็นประเทศที่10ที่เจ้าพระเจ้าได้รับเชิญให้ไปเทศนาโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าที่พักและค่าโรงแรมเลยและค่าเดินทางด้วย There was another Muslim delegation came to our church in 2015 with a carol service, and that day you can see there with the chief scholar with a long beard. He made a wonderful statement. He said, "We also believe. Thank you, Ps.Siddique. We also believe Jesus is coming to establish the kingdom of God on this earth." ตอนนี้ในการประชุมของมุสลิมนะคะในปี 2015 เนี่ยก็ได้พบกับผู้นำมุสลิมท่านหนึ่งที่มีคราวยาวๆเป็นเห็นในจอนะคะบอกว่าเขาเองเมื่อฟังแล้วเขาอยากจะเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยจริงๆ But one thing is very special. If you are ready, Lord will send a nation to you. ถ้าเราพร้อมที่จะประกาศนะคะพระเจ้าก็จะส่งประชาชาติมาให้เราค่ะ And this is a Korean church, international churches there. They like to invite me a couple of times to really give them a training how we can share our faith with the Muslim people especially. นี่คือพิจักที่เกาหลีใต้นะคะได้เชิญข้าพเจ้าเพื่อที่จะไปอบรมและสอนว่าจะประกาศกับคนมุสลิมได้อย่างไร So thank you very much. I'm going to really sum up. And on 10th of August, again I'm going to visit America, 5 states of America, and then I will be in Toronto for 1 month. And we surely believe that God is still on the work, and the Holy Spirit will be leading us toward the wonderful countries and the nation where we can proclaim the gospel. และในเวลาไม่กี่เดือนข้างหน้านะคะก็จะเดินทางไปที่ประเทศอเมริกาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐที่นั่น But challenges are there in the ministry. แต่ท้าทายก็ยังอยู่ที่นั่น When we were praying, Holy Spirit touched me to speak with the congregation and with this lady of God, woman of God.
เมื่อพระยาบริสุทธิ์ทรงทับพระเจ้าพระเจ้าจึงมีความกล้าที่จะประกาศเรื่องราวของพระองค์ให้กับคริสตจักรให้กับประชาชน None of my family members they accepted Jesus. They kicked me out from the family. เมื่อข้าพเจ้าได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าใหม่ๆนั้นข้าพเจ้าก็ถูกขับออกมา My job has gone because they didn't me pay anything and they have done court martial and they kicked me from the service. ข้าพเจ้าถูกไล่ออกจากงานข้าพเจ้าก็ตกงาน And Lord made an arrangement to come to Australia. แต่พระเจ้าก็ทรงนำให้ข้าพเจ้าได้มีทิศทางใหม่ที่จะไปที่ประเทศออสเตรเลีย I'm living nowadays in a free country, but Australian people are afraid from the Muslim. Muslim came just as a refugee in their land, but they are afraid and fearful to share the gospel with them. The Australian. ถึงแม้ว่าในประเทศออสเตรเลียจะเป็นประเทศที่มีอิสรภาพก็จริงนะคะแต่ว่าคนออสเตรเลียเองนั้นก็กลัวพวกผู้ลี้ภัยที่มาจากตะวันออกกลางพวกมุสลิมนะคะ In a really situation, we are living in a free country, but still people are trying to advise us, okay, don't make a problem for us, be peaceful, because when you will share Jesus, Jesus will make a difference for you. ก็หลายคนก็อยากจะอยู่ในโซนที่ปลอดภัยไม่อยากจะเกิดปัญหานะคะเพราะว่าเมื่อนำคนมุสลิมจับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าก็มักจะมีการต่อสู้เกิดขึ้น I have 5 children, one wife.